Inoe na manyét meuninggai lam tuboh bangsa, dan ahli waréh hana langsong geubloe hareuta si manyét deungon alasan hana geurumpok peumeuli nyang pat. Apakah nyan dibolehkan dan peue syarat dan keuteuntuan sehingga manyét nyang meuninggalkan utang hareuta geuhnyan jeuet hana langsong tapeubloe? Ureuëng ka meuninggai na hareuta, na utang. Hareuta manyét nyang ka meuninggai meunyoe na utang marhun, na marhun tanpa akad. Seolah-olah ureuëng meuutang na barok. Meunyoe ureuëng meuutang na barok, barok watée ka jatoh tempo, nyan beurhak ureuëng peutang meungelola barok untuk peubloe deungon idin. Nyoe ureuëng meuutang ka maté, tinggai waréh. Waréh di posisi ureuëng nyang ka maté, seolah-olah gobnyan nyang meuutang, kon ayah, kon mak nyang ka meuninggai. Berarti harus geupeunuhi keuinginan ureuëng peutang. Meunyoe ureuëng peutang geutem preh, jeuet. Meunyoe han geutem preh, ilôn uroe nyoe kubloe moto nyan, kubloe moto, bayeue utang lôn 30 juta. Nyang lagée nyan. Han jeuet beurkeras keupala waréh. Beulagée hun waréh han jeuet. Karena meunyoe bak barok asli deh kan murtahin, murtahin ureuëng mutang, rahin ureuëng utang. Nah, keuinginan rahin beuna péng ka jatoh tempo, harus kubloe, keucuali diidin rahin. Hinoe lagée nyan cit. Ureuëng peutang ka peureulée péng. Karena ureuëng mutang ka meuninggai, hareuta gobnyan seolah-olah barok, peubloe. Nyoe geuidin takhé, preh meuhai baru jeuet.